Ang tower ni Toby maputol na ron kami kahit Sabi ako ipasok mo sa hapon. Wala. Ay, ngayon uma sa Wednesday. Tower Uma, demolition. wala yung klase ko. Ang tower Wednesday, ni Pantera. Toby kami maputol. Ang tower! Una nakanindot ka Grace kay sa Thursday. Ikaw ang tower. Tsaka Friday, Saturday, Sunday. Toby ang tower! Yes, Cute kayo siya. si Toby ang tower. Si Toby ang tower. Hey! Ikaw na kanta. Sakati-kati. Ibatak sa sanga, nahulog ang isa. Doon na lang sila. Isa. Isa na lang. Isa na lang. Ayun ang tatlo. Kaging. Sige, sing. Batok sa sanga. Nahulog ang isa. Doon na lang sila. Chikating, pagdaban. Ang asa, ang duha ka chikating ni batok sa sanga. Nahulog ang isa. Wala na lang sila. Yay! Jesus loves the little children. Wait lang, ayun lang. Naghanap lang. Naghanap to yung butang. Ibutang dito. Oo, sige. Sing sa, sing. Mag-blow ka din. Oo, sige. Break up of stand. Si Mami mag-blow din. Okay. Sige na. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip. Katawan ko'y ay ko pinuno ng pag-ibig. Tawan ko'y wala Painda. Ay, puso ko'y nanawin. Ang mga kamay ay ang tuging mga labi. So, ang sutong ang kabataan ba? Marcha, marcha, kagmay na Dako mga nasundalo. Ano ko di ay? Dito na dito. Marcha, marcha, kagmay na sundalo, sundalo ni Cristo. Yes, sir! Ihigog mamanihes. Ay, saha, wala pa human. Ibutang na ni mo. Ay, kahit lagi, dili makuan. Ito nakita ko buwan. Gigog mama Maliw ko, ano ni Jesus ang Dali! Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang. Ano, patay na. maputi o tapon. Nadut lang kayo ba? Dali! Okay, wait lang. Stop, stop, stop. Stop, Toby. Gunjaga. Kaya halit magulit ka. Jerusalema, Jerusalema, Jerusalema. Ayan saha. Magkanta sa kagwan song nga gihigog mama ni Jesus. Dayon mag happy birthday dayon then blow dayon. Okay? To you. Duha ka kuan mo. Yara la pa. Butang eh? Oh, sige din. To you. Ayun na, hulbo ka. Na. Okay, lalo. Sige ha. Sige, kanta sa og. Happy Wala pa. birthday to you. Yara. Wala pa. Gihigog mama ni. Ready? 1, 2, 3, go! Jesus loves the little children. Mabakuan ka ha. Unyara. Kanta sa. O, lagi. Nya, Kanta napod sa. na mag-sing na, matunaw na O, lagi gani. Sige na. Matunaw na imong kandong. Sing sa. Sige na. Sing. Sit Sige. down sa. 1, 2, 3, go! Gihigog mama ni. Jesus, ang kadwatan na taan, and the bucket right there,
de Jesus. Shortcut man. Jesus Loves loves the little children, all the children of the world. Precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Happy birthday To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy? Daghang tayo. I-demolish na! Mag-blow sa daw siya daghan. Wait lang ha. Go pa again. Daghan ko. Again. Pag kanito, sa ka o... Unyara. Dili lang na to around. Siya magpadagkot daw. Dali lang eh. Anima. Okay, panustok na ano niya. I Dagutan got lang the nato. joy down in my heart. Down in my? In my? May? Kapuslok oh. My. Asa naman ako dagkot. Tayo. Dito. Ito niya. Dali na malanay ang kuwan. Tayo naan tusok. Dira. Naan tayo tusok. Ito. Wapo kaya ang cake, no? Ay, gitusok tayo. Ito po, nice kayo to. Mag-go around ka sa cake para ma-blowhan ni mo tanan. Asa itong isa? Ay! Wala. Naglan na sa likod doon. Wala na ako sa ala na lang to. Oh! Now, chika? Wala. Wala ba? Apit lang. Dagutan na dili. Naguti na lang na eh. Grabe si... Sige, unsa man yung katahon? Thank you for sunshine ha. Ready? Set. Go! Happy birthday. Thank you for sunshine na. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Yay. It's a beautiful day. Hey. Yay! Napala. Dapat din last. Yay! Kain na blow ni Toby. Kain na blow ni Oh, Toby. ganyan. For sunshine, for rain. Lord, thank you for Toby's birthday. Nabusok na. Bugoy ang katubig. Garaon, magkagaraon. Garaon mang katubig. Demolish! Gugon na ang tao. Wait lang. Call sa nato ang mga kwan para di ka papasok. Okay? Wala mahulog. Dili. Salo na ni mami. Uy! Nabusok. Hindi busok. Call sa natong Toby to ba? Demolish time. Anong, ato ning... Wait lang. Demolition time. Demolition Ayaw ko si Toby. time. Ikuan lang la, diha sa kilid la eh. Tower na. Isuksok lang sa kilidan. Tower din. Ang Toby di. Okay na, ano lang. Ako na. Ano lang. Yan sibuk na to. Tower. Okay, ano magod ba? Basi mabali ba? Dili ka. Dili kay dili. Iana la, kaya ron dito mahulog. Unsaon nimo pag demolish the ito? Unsa imong plano? Ana unya na. Iya ra kay i-video sa may ana na to. Dili pa dulong? Dili pa doong. It's a cake. O lagi pero asa Dili pa sa dulong? direction ba? Ayaw lang ni Ayaw Guba lagi. ang cake ha. Put lang dili. Kay ano lang kay mas magud mabali. Kani ra imong i-demolish pero kani ayaw i-demolish ang cake kay i-eat man na siya. It's a Kani lang imo tumbaan ah. Okay, kay mag-rewind siya. Ready? Ay, ayaw lihok. Diri ka kay para makita ka sa Video. Sanap ka, sanap. Ready, Iano set, mo ha? Asa pa dulong?
Dili. Okay. Sige, ready? 1, 2, 3, Takro. takro! Water tower demolition! 1, 2, oh, Video ko Nag-video na kayo para ma-rewind. Facebook sa Tabangan YouTube. mo, sige. oh, count ko ha. Ready? 1, 2, 3, takro! Gahi! Gahe. Madlock siya, madlock siya. Wait lang ha. Pag hi guys kay vlogman, di ba? Hi guys, this is my water tower cake. This idemo this dito talaga. Oh. Rewind yun. Oh, rewind na pa. 1, 2, 3, takro! Sige, kus gantong. Sige. Sige. Nasa na yun, Del? Sani. Mutandog man. Iyahang stand. Stand to para dili makuan. Again, Maibot ni. Oh, was. ay butlo na lang siguro no. Gunting. Ikaw daw, Beraling. Apoy man. Duda ko, nakalbulang buda. Oo. Ikuan na lang Isa-isa daw. cut na lang. Kani o nakakonect dito ka na, Birana. Nilupad man ang motor tangtog. Isa-isa lang. Nilupad. na. Nag-fly. Okay. Fly! Uy, flight tower na! Hold na lang di ay. I-bite na. O niya lang, nakato sa tang i-demolish. Kaon ay. Ana, Tob! Ana! Pwede na na, Tob. Demolish na na. Guntingan na lang ako, katong dakong gunting. Gunting na to di. Madinjo. Alambre man na isa. Alambre na isa, Le. Alambre. Dili matangtang din. Ang alambre. Lasang gunting. Nana. Oh, kanay, matumban na ni Tob. Ah, na siya nga na. No. Ana, pabor man dali, oh. Careful ato ba. Ano? Oh, ayaw sa, ayaw, okay. Kani lang. Sige again. Hi guys, this is can stand up. Ah, hapit na, hapit na. Hi guys. Hi Wait lang, wait guys. lang. Hi Dili, dili, dili. 1, 2, 3, go. Hi guys. So this is tower do mother. Demolish, demolish. This Demolish. is my cake tower. This is my cake tower. I will demolish. I will demolish. Oh, no? Dos, tres, takro. Rewind! Rewind, rewind. Put na po nunoy. Pause mo dia, pause. Tumba. Hantod maigo na to ang gwapa pagkasulti. Rewind! Unsa to isulti gani nimo? Chen, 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 chen. Chen, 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 chen. Wala pa, good morning guys pa. Chen, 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 Ako chen, mag chen chen. Sige, ikaw ingon sa good morning guys. Good morning, guys. This is my cake tower. You demolish tayo. Oh. At compilation na Oh. ito mabis sa video. Oh, count ko 1 2 3 tan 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 tan. Ito na after sa doon sa bosay. Chen, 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 chen. Chen, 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 chen. Gidemolish sa kito na ang tawa lambing. Higitang-tang Put naman. again, put again. Ano? Ay, rewind man. Grabe. Ano? Oh, balo na ka. Mga... Okay? Ano lang. Sige. I-hold lang tayo. Sige. Hi guys. Hi Ching, ching. guys! Hi guys! This is my cake town! I-demolish tayo! I-check na ni tayo! Pwede, we go! No, those guys. Dako! Tan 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 tan. Paggang! Utay, flower na wash. Rewind! I got a joy, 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 joy. Down in my heart. Down in my heart. Ay! Down in my heart. Patusok ka. Kaon niya. Kaon na to. Nice yun, hindi makaon. Clay man siya na yung game mo. Kuhaan na si murag fondant siguro. Okay na to? Okay na. Rewind! Okay, rewind. Hi guys. Patusok ka ha. Iduot, iduot. Iduot. Ano yung flowers this taas? Dako! Okay. Na.
Okay. Hold na lang. You all fall down. All fall down. Na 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 na, wait and see. Best day ever. Takwam, takwam. Go! Tarkaw, tarkaw. Tarkaw, tarkaw. Takwal na sa'yo, takwal. Tarkaw. Tob, anak. Ulagi, hindi mabali ito. Pag ingon ako, go, imo dayo itumba ha? Ato dahil, sakit ito isa, yung ganahan ka itong Okay, tarkal. Tarkal, go! Reply! Ato ikat nito. Play na yun. I-try lang at i-try. Sila. I-off na ni Jigs. Putlong. Ay, ako i-try putol para